mina olen Maria Lootsma, olen Swedbanki riskikindlustuse valdkonna juht ja mina siis räägin täna vastutuskindlustusest. Alustaksin võib-olla sellest, et sageli me ei mõtle sellele, et meie tegevuse või võib-olla ka tegevusetuse tagajärjel võib kahju saada keegi teine või siis kellelegi teisele kuuluv vara. Ja kui selline olukord juhtub, siis võib kannatanud isik kahjuhüvitist nõuda selle eest, selle kahju põhjustamise eest vastutavalt isikult. Ja sellisel juhul siis tuleb kahju piltlikult öeldes ju omast taskust kinni maksta. Või siis teine ja parem variant sellisel juhul on ju vastutuskindlustuse olemasolu, kus siis kindlustusjuhtumi toimudes tasub selle eest kindlustusandja. Ja täna siis vaatamegi lähemalt, millistel puhkudel on abi korterelamu vastutuskindlustusest ning ka sellest, mis juhtudel on abi korteri omaniku vastutuskindlustusest ehk siis kodukindlustuse juurde käivast vastutuskindlustusest, et siin näiteid on tänase päeva jooksul olnud mõlemast vaatest. Nii et liigume või alustame siis korterelamu kindlustusest. Ma olen slaidid 2 jaganud, et esimene pool minu esitlusest ongi korterelamu kindlustusest ja siis teine pool kodukindlustusest. Ja milleks siis vastutuskindlustust on vaja? Väikse sissejuhatuse ma tegin juba, aga korteriühistu kohustus on siis hoolitseda korterelamu korrashoiu eest. Et näiteks, kui on teada, on ju, et katusekate on katki või siis liiga vana, siis tuleb see parandada. Aga ometi võib ette tulla tegelikult selliseid ootamatuid ja ettenägematuid õnnetusjuhtumeid, kus lisaks korterelamule võib viga saada ka kolmas isik. Ja sellisteks olukordadeks tulebki sõlmida vastutuskindlustus. Ja siin, nagu nimigi ütleb, siis kaitseb see nendel juhtudel, kui vastutus tekib kellegi ees ehk kui korteriühistu tegevuse või tegevusetuse tagajärjel on kahju tekitatud kolmandatele isikutele. Ja vastutuskindlustuse alt siis hüvitatakse nii varaline kahju kui ka isikukahju. Et üldjuhul saab vastutuskindlustuse kaitse sõlmida juurde täiendava kaitsena ehitiskindlustuse juurde. Millele on oluline tähelepanu pöörata vastutuskindlustuse puhul, on siis see, et kas on kaitstud ainult kolmandatele isikutele tekitatud kahju või siis ka kaasomanikele tekitatud kahju. Et kindlustusseltsid pakuvad erinevaid lahendusi ja kindlasti siis tuleb sisse vaadata, et mõned seltsid pakuvad kindlustamise võimalust ainult, vastutuskindlustuse võimalust ainult kolmandatele isikutele põhjustatud kahju eest ja mõned siis sellist nii-öelda laiemat kaitset, kus siis hüvitatakse ka kaasomanikele ehk korteriomanikele tekitatud kahjud. Aga nagu mainitud, siis kindlustustingimused on seltsiti erinevad, et siis tasub kindlasti neid põhjalikult lugeda ja kindlustusspetsialistiga nõu pidada. Imeline, davai, ma ootan sind. Kas sa tahad kohvi ka? Keegi rääkis siin vahele. Aga mis on siis levinumad õnnetused, kus vastutuskindlustus katab kahju? Et siin on PZU kolleegidelt olnud häid näiteid erinevatest juhtumitest, aga räägime siis ka, mida siis meie kahjustatistika näitab siin Swedbankis. Et kõige levinumad õnnetused on ikkagi need, mis on põhjustatud ühistu kaasomanikele. Ja valdavalt on tegemist igasuguste torustike ja püstakute leketega, kus siis lekkima hakkab korteriühistu vastutusalas olev torustik ja kahjustused tekivad ka korteriomanikele. Et meie eelmise aasta kahjustatistika kohaselt olid ligi pooled korterelamu kindlustuse kahjujuhtumitest seotud torustiku leketega. Ja need siis
tihti siis torustikulekete tagajärjel saavadki ka korteriomanikud kahjustusi ja korterid. Et siin ma olen jaganud kahjud kahte gruppi. On siis need kahjud, mis toimuvadki korterelamu sees. Neid juhtub rohkem, et need torustikulekked on siis selline top 1. Et siin on ka üks näide sellest, kuidas siis püstakulekke tagajärjel sai mitu korterit kahjustusi, et meie hüvitasime siis üle 24 000 euro eest kahjusid. Ja võib-olla sageduselt teisel kohal sellistest juhtumitest eelmisel aastal oli vee läbijooks läbi konstruktsioonide, et näiteks kui katus lekib ja siis selle tõttu tekivad kahjustused ülemiste korruste korteritele. Ja korterelamu sees toimuvatest kahjudest siis ka tulekahjud. Et siin on neist täna väga palju räägitud ja meil on ka kohe üks näide siia juurde tuua, et kus siis trepikojas süttis elektrikilp ja tuli levis korteritesse edasi. Et siinkohal siis vastutuskindlustuse alt hüvitati kahju üle 9000 euro, aga lisaks oli siis ka trepikoja kahjud, et need siia sisse ei ole arvatud. Ja samuti toimuvad või tuleb kahjujuhtumeid ette ka väljaspool korterelamut. Et kui siin korterelamu sees toimuvate kahjude puhul eelkõige on kannatanuteks ikkagi korteriomanikud, siis väljaspool korterelamut võivad olla ka täitsa siis kolmandad isikud. Ja tihti on sellised väljaspool kortermaja toimuvad kahjud seotud eelkõige loodusnähtustega. Et siin on üks talvisem näide, kus jääkamakas kukkus maja kõrval parkinud autole, et siin oli hüvitiseks 4400 eurot. Ja ka tegelikult selliseid jääpurika kukkumisega seotud kahjusid oleme ka hüvitanud. Ja teine näide siis on tormiga seotud, et loodusnähtused on siis talvised ja siis meie kliimas olevad tormid, et siin siis murdus puu ja samamoodi siis autole tekkisid kahjustused, et siin oli hüvitis ligi 1400 eurot. Ja sellistest väljaspool korterelamut toimuvatest kahjudest rääkides, siis siin võib ka täiesti isikukahjusid juhtuda, et kui näiteks kortermajale kuulaval kõnniteel libastub möödakäija ja murrab käeluu näiteks või siis jääpurikad võivad maha kukkudes kellegi varale kahju tekitada, aga võib ka nii juhtuda, et mõnele inimesele kukub peale, et ka sealt tegelikult see risk on täiesti olemas. Ja nendest näidetest rääkides siis korterelamu haldamise eest vastutab korteriühistu ja vahepeal võib olla nii, et korteriomanikele ei pruugi huvi pakkuda, kas ja mida korterelamu kindlustuse leping üldse katab. Ja samas, kui siis toimub suurem kahjujuhtum ja kindlustussumma ei olnud näiteks piisav või siis puudus sootuks, et polnudki vastutuskindlustus valitud, et siis kahjuhüvitiseks tuleb rahalisi vahendeid leida ju nii-öelda ühisest rahakotist ja kui seal vahendid puuduvad, siis see olukord võib olla päris keeruline. Ja ma arvan, et see tegelikult ei käigi ainult vastutuskindlustuse kohta, vaid ka üldiselt siis korterelamu kindlustuse kohta. Ja siit edasi liikudes, milline peaks olema korteriühistu vastutuskindlustuse summa? Kindlustussumma siis on lepingus kokku lepitud rahasumma, mille ulatuses kindlustusselts hüvitab tekitatud kahju ja
Vastutuskindlustuse summa valimisel tuleks mõelda potentsiaalsete riskide peale ja siin on siis loetletud sellised mõned suunavad küsimused, mille peale kindlustussumma valimisel mõelda. Et natukene võib-olla siin selliste eelmiste näidete põhjal, mis ma tõin, aga jah, et kindlasti tuleb sellised asjad läbi mõelda. Näiteks siis see, et kui palju kortereid majas on, et kui majas on palju kortereid, siis mis võivad näiteks kas või torustiku lekke või tulekahju tagajärjel kahjustusi saada, siis tuleks valida ikkagi pigem suurem kindlustussumma. Et tulekahju puhul suits levib üles ja kõrvale korteritesse, kustutusvesi võib kahjustada alumisi kortereid, et siis see on kindlasti sellistel suuremate majade puhul, kus kortereid on rohkem, et siis kindlustussumma võiks olla suurem. Siis puude näide, et siin sügistormide ajal või viimase sügistormi ajal oli neid juhtumeid päris mitmeid, kus siis puud murdusid ja kellegi vara kahjustasid, et tuleks siis sellise pilguga ka ringi vaadata, et kas need puud siis võivad kolmandate isikute vara potentsiaalselt kahjustada, et näiteks autoparkla. Siis kas maja vahetusläheduses on parklaid või siis teisi maju, et näiteks jah, seesama puunäide, aga samas ka võib-olla tormi ajal lahti ribinud ja lendu tõusnud katus võib ka kahjustada lähedal asuvaid hooneid või autosid, et siis selline mõte ka. Ja viimasena siis, kas maja ümbruses on kõnniteid, et kui maja katuselt peaks kukkuma siis jää või jääpurikas, nagu siin eelmise slaidi juures räägitud, siis kas on oht, et keegi võib selle tõttu viga saada. Et inimeste kodud ja vara on hästi erineva väärtusega ja kunagi tegelikult me ei või teada, kui suured kahjunõuded võidakse esitada ja kui suur see tekitatud kahju võib olla. Et seetõttu siis tasuks pigem valida suurem kindlustussumma. Ja sellistest isikukahjudest rääkides, siis kõige kallim vara on tervis, et seega kui peaks tekkima isikukahju, siis kahjusummad seal võivad samuti ulatuda tegelikult kümnetesse tuhandetesse eurodesse. Seega ja pigem siis ikkagi valida suurem summa kui väike, et kui jääb puudu, siis tuleb korteriühistul see raha kuskilt leida. Aga liigume siit kodukindlustuse juurde ja kodukindlustuse näitan siis ka, et milleks on kodukindlustuse puhul vastutuskindlustust vaja, et nagu jah, siin eelnevad kõnelejad on ka rääkinud, et ka korteritest saavad alguse kahjud ja kahjud võivad siis tekkida nii naabritele kui ka tegelikult korterelamule. Ja vastutuskindlustuse puudumisel siis tuleb kahjud ise kinni maksta. Et siin paremal pool on 2 Päästeameti sotsiaalmeediast võetud kõnekat näidet juhtumitest, mis siis õnneks vähemalt seda selgitust lugedes ei läinud väga suureks või lõppesid, võib öelda, et siis väiksemate kahjudega, aga siis siin paremal pool olev näide kujutab elektritõukeratast, mis jäeti ööseks laadima keldriboksi. Et siin siis häirekeskus oli saanud teate, et kortermajas töötab signalisatsioon ja on siis tunda plastmassi lõhna ja siis nii see tõukeratas avastati. Õnneks õigel ajal, et see kahju siis kuskile edasi ei levinud, aga ka selliseid kahjusid võib juhtuda. Ja siis kõrval kohe üks robottolmuimeja näide, mis siis süütas tegelikult põranda ja mööbli, et siin ka tundub, et see kahju
edasi ei levinud ja kolmandatele isikutele kahju ei tekkinud, aga potentsiaalselt on ju, kui õigel ajal ei oleks jaole saadud, siis see kahju oleks võinud ikkagi väga suureks levida. Ja siis sellistest teistest näidetest, et kõige sagedasemad õnnetused ka korterites on samuti seotud torustikulekete ja purunemistega. Et siin jah, see naabrite üleuputamise näide toru purunemise korral, aga siis mõned näited ka tulekahjudest, et mis siis jah, on samuti võib-olla mingil määral siin katan tänase päeva jooksul toodud näiteid, aga loen ikkagi ette, et jah, tulekahju võib ka kodumasinast alguse saada ja põhjustada tule- ja suitsukahjustusi nii ülemistele naabritele kui ka trepikojale, maja fassaadile ja kustutusvesi võib siis ka kahju tekitada alumistele naabritele. Ja näiteks toidu praadimise näide, et kui siis see unustada, et siis sellest ka võib tulekahju alguse saada ja ka kolmandate isikute vara ja kodusid kahjustada. Ja lisaks kodukindlustuse puhul siis sõltuvalt kindlustusseltsist võib vastutuskindlustus laieneda ka väljaspoole kodu, et siin tasub kindlasti tingimusi tähelepanelikult lugeda ja kindlustusandjaga nõu pidada, aga mõned näited siis sellistest õnnetustest, mis sellisel juhul kuuluksid hüvitamisele ja mis toimuvad siis väljaspool kodu Eesti piires. Et näiteks rattaga sõites, kui põrkad kellegagi kokku ja vigastad kas inimest ennast või siis tekib kahju tema isiklikele isemetele, et siis selline kahju kuuluks hüvitamisele ja siia kõrvale ka võib-olla selline laste näide, et kui jalgrattaga sõites näiteks kriibib laps naabri autot, et siis ka selline kahju kuuluks vastutuskindlustuse alt hüvitamisele. Siis lemmikloomade näide ka, et kui koer hammustab külalist või kellegi teise lemmiklooma ja siis kannatanu vajab ka arstiabi, et siis selline kahju võib aset leida. Ja ka laste teemal veel, et kui siis mänguhoos lõhutakse kogemata naabri aken, et ka sellised kahjud siis väljaspool kodu kuuluvad vastutuskindlustuse alt hüvitamisele olenevalt nüüd kindlustusseltsist ja tingimustest, aga selline võimalus on ja kindlasti siis lugeda tingimusi ja kindlustusandjaga nõu pidada. Nii, nüüd mõned näited kahjujuhtumitest meie seltsist ka. Et siin on vastutuskindlustuse näited ja kõik siis seotud selliste nagu leketega. Et siin eelmise aasta praeguseks suurim välja makstud kahjuhüvitis on 20 000 eurot. See esimene näide ja kus siis korteri külmavee toruühendus läks lahti ja seal jäi siis vesi jooksma senikaua, kuni siis kraan suleti ja veekahjusid said korterid 4. korrusest kuni 1. korruseni. Et selle kahju puhul, mis on oluline, tegelikult tegelik kahjusumma oli suurem kui 20 000 eurot. Et siin on lihtsalt hüvitatud maksimaalne hüvitis selle kindlustussumma ulatuses, mis siis kliendil lepingusse oli valitud. Aga siin siis jäi jah sellest kindlustussummast puudu. Ja teine näide samamoodi korteri siseses soojaveetorustikus toimus siis leke torude ja nende ühenduse kehva kvaliteedi tõttu, et siin sai ka mitu alumist korterit kannatada ja ka hüvitatud 20 000 eurot. Et siin sarnaselt eelmisele juhtumile tegemist on maksimaalse võimaliku hüvitisega
ja selles mõttes see kahju oli ka suurem, et tegelikult ainuüksi ühe korteri kahjunõue oli summas üle 20 000 euro ja teise kannatada saanud korteri kahjunõue üle 10 000 euro. Nii et siin siis kogu ülejäänud kahju, mida siis vastutuskindlustuse alt katta ei saanud, sest kindlustussumma oli siis väiksem kui tekkinud kahju, et siis ülejäänud kahju tuleb siis endal korvata. Ja viimane näide siis on nõudepesumasinast, kus siis lekke tõttu sai alumine korter ja sealhulgas köögimööbel kannatada. Et siin siis on ka maksimaalne hüvitis 15 000 eurot välja makstud. Ja kodukindlustuse puhul, kuidas siis kodukindlustuse puhul valida kindlustussummat? Et kindlustusandjad soovitavad kortermaja elanikel valida kindlustussummaks vähemalt 20 000 eurot. Et tegemist on siis Eesti Kindlustusseltside Liidu lehelt pärit oleva sellise ületurulise infoga. Et ma ütleks, et see on võib-olla selline minimaalne soovitus, mis võiks olla. Et iga korruse kohta tuleks siis arvestada vähemalt 10 000 eurot. Et mida kõrgemal korrusel siis elada, seda suurem peaks kindlustussumma olema. Ja mida kõrgemal korrusel, siis seda suurem. Ja mida suurem on summa, seda suurem on kindlustunne, et õnnetuse korral saab siis kahjud taastada kindlustuse abiga. Et siin eelmisel slaidil toodud näidetes oli siis kahe esimese näite puhul tegelikult kindlustussummast ei piisanud. Ja tegelikult on keeruline hinnata, kui suuri kahjunõudeid võib ette tulla. Ja seetõttu tasubki siis see suurem kindlustussumma valida. Et siin viimaste aastate hinnatõusu tõttu on ju kallinenud nii remont kui ka tehnika, sisustus, kõik muu kodune vara. Et nagu mainitud, siis kindlustussumma, kui on liiga väike, siis tuleb ülejäänud rahasumma ise kannatada saanud isikule maksta. Ja siin lisaks võib-olla siin eelmisele slaidile, et meie kahjustatistika siis kodukindlustuses näitab, et vastutuskindlustuse summad on lepingutes pigem liiga väiksed. Et tegelikult võib öelda, et need nõuded on reeglina 10 000, kuid mõningate juhtumite või suuremate juhtumite puhul siis võivad ka 100 000 eurodesse ulatuda. Ja tegelikult kuna iga kodu on erinev ja on keeruline anda täpset hinnangut või sellist soovitust, et mis see lõplik ideaalne kindlustussumma võiks olla, et siin siis ikkagi pigem suurema summa peale mõelda. Ja ma arvan, et siin saimegi slaididega ühele poole. Aitäh, ma vaatan, üks küsimus on laekunud, ma loen selle ette. Ja. Kas vastutuskindlustus katab ka teiste kindlustuste poolt edastatud tagasinõude vastu, näiteks süüline tegevus, lahti jäetud kraan, hooletu suitsetamine, kui nõue on suurem kui vastutuskindlustus, et mis siis? Siin on nagu kaks küsimust järjest, et võtame siis selle esimese kõigepealt, et kas vastutuskindlustus katab ka teiste kindlustuste poolt edastatud tagasinõuded? Ma saan aru siis, et kui näiteks on kodukindlustuse alt tehtud kahju korda ja kui siis leitakse, et kahju eest vastutab korteriühistu, et siis kas korteriühistu vastutuskindlustus katab selle kahju või mitte. Et selleks see vastutuskindlustus ongi mõeldud, et selline kahju katta. Ja kui nõue on suurem kui vastutuskindlustus?
siis hüvitatakse selle piirini, kui suur see vastutuskindlustus on ja ülejäänud siis tuleb enda siis rahakotist kinni maksta. Nii selge. Ma vaatan, et praegu rohkem küsimusi